Léak iba Gung. Bagai watah né besik dini. Aduh. To adané jelema sakti. Sakti dengo-dengo kéto, Bang. Jenggot né makah gigi. Maksud cai? Jenggot apa dulu, cai? Ané ngajak mi? Rarung menék VIP. Ada-ada yang mengunci memunyi apa? VIP. VIP. Makané duur jang, apa, cacing jang duur. Apa? Yén beteng uyak siap bisa. Ka duur jang rarungé. Nasib cang meluluung. Bumi suba grubug, liak suba liu. Uling tuni dingeh nak undang liak, telah liak undangé. Yo nyak pesu liak, mio kalin berarti mio kelama liak. Suba pasti to. Cang ané éran, cang ané besik dogén. Apa éran cai? Romi tanggal 9 cang urin main ngigel. Tanggal 10 cang marepusuang amat ya, bo makira tanggal 11. Awai gén tau cang kal dini, jagon bagu. Setut ki bonyen, kemar kemir ditu. Léak ki Bagong. Ajot tu di, uling jam 9, jam kuda tu, beli. Jam 8 bang bebesu. Yén jam 8 bisa matak ada watang né. Berarti watang setengah matang ada né. Cang ide nyén ja liak paling sakti, eh. Di jauh. Di Banjaranyar. Hah? Antian cang di perempat dajané. Wih, cing ujang né. Antian cang di perempat dajané, cang mulih menang kelod. Léak. Ada yang cibat begitu? Léak. Utara bukan-bukan. Maksud cai? Dajan Tentan né. Utara bukan-bukan. Coba ci. Dan utara, Dajan Tentan, Dadio. Bukan, bukan. Dadio. Tentan. Tuh, kan utara bukan-bukan. Oh, ané merasa sakti, ané merasa ngeliak, ngeliak. Ané luh, ané si sing macelana. Léak. Hei, woi. Sawateking liak, ané ada di Banjaranyar. Ha. Ané nglarang Aji Ugig, Aji Ugig. Ané luh, ané si sing macelana. Bungut cai dini mapetau. Engkén? Ané luh Desti Tranjanau. Tranjanau. Ah, gitu. Ngoyong. Ricak, ricak nang gumi tenget. Ngoyong gumi mau gurubug tidak tegak ke ditu. Ricak, ricak. Ah. Antam ni nang. Tegak tu, tegak, tegak. Léak sebab besu, amah léak tas bonen. Meh. Ngoyong. Aja. Apa marang ngejengit giginé sujenan. Misi kawat Brimob. Sing kawat Brimob. Bu situ. Oh, nak bébék. Jangan berbi. Orang demen aja. Tiang nas dulu nyen para anggo. Napi wasané polisi, napi seluarné. Becik nyetop mundur dulu, Pak. Dole bangin. Ya dole bang, Pak. Moné bangkor ada batang dia né, oh. Udah ada watang né. Pegriam ada. Ayo. Watangan sing nawang unduk. Maksud cai? Konén panah nak pesu, suwa pesu. Nak ejakulasi dini dan watang né tau. Tadi kata. Pesu-pesu belum malu. Saya ejakulasi dini ya. Watangan pasti sing takut. Boy nak bangkok ujang takut, apa otak susah né. Siapa gedé, Bu? Nyengeng, Bu, Bu. Gedé biasa. Hah, gitu. Yén poin jang nak lo kéné-kéné inget jang. Napa? Né ada anak macan gersang. Maksud bisa gersang? Manis, cantik, gairah, merangsang. Tuh, di gersang-gersang. Cang mana sih? Engkén? Né model né nang, oh. Engkén, oh. Ono bébék alun-alun tau. Ada kena? Ono bébék alun gayung. Sebentar. Tuh, maro, ci, udah, tuh, cuma cang gersang. Hah? Cang bis kesakti né. Engkén? Orang malu, tulis yang malu pasti ngemerak keraka, kado cang melajah. Tuh cewek tuh, ibu-ibu tuh, celana dalam né nawang cai. Ada, ada, ada. Coklat celana dalam itu. Sing percaya. Sing percaya. Hei. Periksa. Oke. Sing jam lek. Periksa, fakta adalah membuktikan. Tuh, cing, tuh, Pak. Yang ada celana dalam tawang. Hah? Kayak ngwanan BH tawang cang. Tahu campuran né? Kuning. Nyong. Oh, ada yang cang biar ada watang. Wih, dagang sosis lewat. Maksud cing, sosis pasang-pasang tuh ya. Ini sosis. Oh, nggih, mriko, genah mun mriko. Lesu dosa musolah santung ceng tung ceng. Calon orang sakti sembarangan. Maksudnya? Pementasan calonarang. Iki, Pak. Eh, nggih, terus, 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 terus. Nggih. Teman cara pok jero tau. Ayo, saya kenal. Cit ni makinyo kan. Teh botol. Yén to mangentut di kerapet, eh. Pengen. Yén di temuku entut né biar lenang. Kéngkén dadiné. Bop, bop, bop. Yén to jepin tepung bisa godog. Cai. Cai dia kali. Sing kéto. Ya, cara berpikir nyelancah nih. Kelas kuda, Gus. Kelas kuda, pusing. Kelas kuda, kelas kuda. Pusing. Kelas 5 SMP. Nak Jawa. Suba sekan nak Jawa dirimu. Luung sujénan bibih masih di tau. Isi sepasi giginé. Aduh, oyong. Das kejago kompak. Orang-orang nak nuné betawang jujutan. Nggih, nggih, nggih. Cara mikir, cai. Apa ora cing, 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 cing? Apa? Tawang bedik. Oh. Nggih, cang. Cang berpikir kanggo cang nggih. Ya, di sini. Ini kéné. Ini kan. Biar liu liaké. Oh. Ngibur. Oh, ngibur ini. Magending. Magending, magending apa, Ji, Sal? Ini, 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 luung, ini. Kenapa? Tengat. Tengat. Ada madukun. Bang, palanan. Ané kéné dong. Ada madukun metal. Isi metal. Si. Ada. Si action. Berarti ngomong dia. Cari ya. Ada madukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya. Weh, jangkuk, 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 si. Boleh, kok. Guna-guna. Tuk, tuk, jangkuk, jangkuk. Komat kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Ya. Maksudnya? Segelas air putih lalu pasien disembur. Nak misi di klip nih kita. Ci Ujang. Ci, magending. Nih, gaya itu. Segelas air putih yang itu kan bengalan. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Itu aku udah tahu. Kena diguna-guna. Siapa tuh? Satu. Belah putih, putih. Konon katanya. Oh, kacau, kacau. Konon tau. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Oke. Sedang. Komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra di konon cang dono. Konon kata kan di konon tau. Konon katanya kan di konon, di konon donan. Konon katanya. Konon katanya yéh nu buin bedik. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Oh. Udah ini kan dengan segelas air putih pengen. Bener. Dengan segelas air putih. Dijemur, no. Ayo dijemur, eh. Jam dicampur, eh, gelas air putih, mulut disembur. Cik. Hus. Nah, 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 lu, lu. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Komat kamit mulut Mbah, iya, Pak. Yo, sang, sang takon cek yo. Ucap ada-ada yang ingin gitu ya, Bapak. Tuh, tuh, Pak, tuh. Mulut, mulut. Ah, kan cak, cuma cak lagi nih. Coba cia, eh. Oh. Hei. Dengan segelas air putih. Oh, oke. Dengan segelas air putih. Eh, Bang. Apa nyimbuh? Ulun dia segelas air putih. Ah. Dengan segelas air putih, Mbah Dukun baca mantra. Air putih telan pelan-pelan. Geregek, geregek, geregek. Dengan segelas air putih basang cang bentang. Oh, cang mau ngerti jadi ada Mbah Dukun. Ini, ini, ini ya. Gendingané Kopi Junior. Hah? Apa? Kopi Junior. Samsat bungut cainé kapak-kapak. Cowboy Junior, léak iba. Ané kéné dong. Sekian lama. Léak ketika nih. Mau ngaji Rhoma Irama lah gending tau. Cowboy Junior. Ah, Cowboy Junior. Hai kamu, hatiku dag dig dug saat aku melihatmu. Sampai king soda nih, bunyi duri belakang tau. Jatuh di hadapanku membuat aku buru-buru mendekatimu. Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Léak, léak. Cingil? Kau bidadari jatuh dari surga di hadapanku. Ini, Bio. Léak, léak. Jenengé? Léak nih. Bocah nih. Bagaimana nih? Heya, oh, heya. Di TV cang nak léak, léak, léak. Ulang, ulang. Gending Rhoma Irama, cang bahasa Indonesia, ci bahasa Bali. Eh, Jen. Ah, menunggu tuh. Ané, ané. Sekian lama. Coba, ci bisa Indonesia, cang bahasa Bali. Bo? Ci, tutup. Sekian lama, tutup kan. Sing kéto maksudnya. Sekian lama aku, bibir ngomong-ngomong dong. Sekian lama aku menunggu, nunggu kedatanganmu. Suba makelo tiang antosan antuk kerauhanmu. Datanglah, rauhlah kedatanganmu kutunggu. Kerauhanmu kutunggu. Nah, coba, Ci. Datanglah. Mriki ja. Kedatanganmu kutunggu. Kemrikian. Nih, amah kemrikian, oh. Amah kemrikian itu. Kemrikian mau jadi aspal. Kéto. Again. Gendingané cara jani ya. Ngapa? Oleh persatuan ini. Again. Unduké niki dadi saksi tresnané. Ngaturang ayah ring Banjar Anyar. Ring Kahyangan Puseh. Banjar Anyar asri dan lestari. Diastun joh titiang rauh mriki. Uling Mengwi teked Kediri. Majalan ngaba montor, ngebut play 70. Ayo 70 nih. Asal 800 apa cai? Oh, ini sampai nemu pindah ke spion. Apa sampai pindah ke spion? Dia nak ngaba masih montor. Bener apa, Ci? Teked lo nih mati montor cangé. Bener apa, Ci? Ih. Apa ngajak mati montor, Ci? Lah, lengis nih. Sing belian nak Pertamina ditu. Apa belian pis sing apa? Tidak ling gumi di Jogati cuma ngasih bebibi pis. Terpaksa dandan cangé. Dandan cangé. Oh. Uling-uling jod montor Ci lengis lah dong. Ditangkit lah. Lah, lengis montor cangé. Ah, dijot lah lengis montor Ci. Ditangki, eh. Bo kéto pang idang dan neked dini terpaksa dandan cang. Nah, néto apa teko cang? Oh. Uling Ci dandan. Di samping. Maksudnya kéngkén? Uling dija Ci dandan. Uling samping. Cang mau takon kén Ci. Apa takon Ci? Iya, lu jadi udah ada. Logo. Yang lu buka. Ngedang. Di samping. Dandan. Eh, benar, Ci, benar. Akhirnya neked cang dini. Neked dini. Ngalih cang dagang lengis ané matutup. Oh, cang dagang lengis matutup. Sing apa pipis? Oh, benar, tahu. Tok, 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 tok. Dagang lengis tok, tok, Ci. Kau dagang lengis, eh? Oh. Tetapi, Pak. Takon dagang lengis, Ci. Tiang numbas minyak. Ah, udah tahu? 10. 10.000. 10.000. Ah, udah gitu. Jangan ini lengis. Ah. Berpikir, cang. Ané tak berpikir? Joh ngigel. Ah, coba di Banjar Anyar. Bu, tiang joh ngigel, bang tiang lengis benji daso. Cai sama pipis, kita coba dimunyi kita. Iya, macelep ibu aja lengis, cang mecuak. Léak maling datang ngelamit. Ah, apa diusah? Hah? Hibur jadi. Hibur, Bin. Ada barong. Ada barong. Cang lah barong. Ci kenang itu, Ci kan bisa makenang. Mau kenang? Ah, makenang tuh. Kan Desi dikit, Desi dikit yang kenang tuh. Mesti gitu? Ah, iya. Segitu perintah santo. Cang alih barong. Oh, busan orang agak makeluang deh. Ah, ya. Cang makenang, cang mak barong, cang nernak barong cuma. Kawin cang barong aja buaya biasa kawin silang. Yén cang lo kawin sirih. Ngoyong malu, barong cang nuluh mén, ngoyong malu né muani mak cang. Ah, léak coba barong apa? Barong apa tau? Barong apa tagih cang nak nernak barong. Nah, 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 ngalih, ngalih, ngalih. Pak Duk, Pak Duk, Pak Duk. Pak Duk, Pak Duk. Oh. Ah, nah, aman itu. Eh, ngalang barong cang ngelijit. Kéngkén komandosan. Pak Duk, Pak Duk. Bo. Ah, léak, udah kok, Pak Duk, Pak Duk, bo. Suba ten macetik, Ci. Cang biasa macetik ribut. Lampu kita sebagai gong, sing ujang mulih. Padeg, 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 deg, tak sabat tas beden. Barong. Baru tidak cuma ngomong gitu. Durang. Ulang, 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 ulang. Ah. Barong seken nih. Barong seken, léak. Barong. Nah. Apa barong kurang nih? Kesisip, Cang. Ini barong apa nasi jenggo? Ngoyong, barong dulu, men. Barong muani sing yo melali melai minggu. Kéngkén ke ban barong. Ngoyong, gamal maju tu. Tadi sing toro sing gamal nih. Kamalang, ada ci laluh. Enggak, Kamalang. Ayo, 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 tulah, ayo. Ayo. Ah, aduh, mau tembak tentang tai. Ayo. Ayo, ayo, gawat, Cik. Barong ki bahaya. Ayo, ayo. Os, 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 os. Barong pulesin men tengah nih. Os, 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 os. Kan gitu. Alah. Pakai ngalang hilang sakit, eh. Ayo, sida belu. Oh. Ayo kembali lagi ke atas kresek yuk. Jawa awagin, Cik. Ayo. Eh, ayo. Sabar yuk, sabar. Ayo, dane. Ayo. Aduh, lalu itu siapa? Layak, coba. Ngalih. Bisa kamal kéné manuk rawa? Bisa? Manuk rawa bisa? Ada nak tekau. Nyeh, lihat ibu. Manuk rawa bisa? Sing. Kado, bagus guru kasih manuk rawa. Ah, rejang mererendet, Kang. Rejang ke dewan-dewan. Rejang. Ijang jangi janger anak ijang. Lihat tuh rejang. Ini kasusnya. Ngoyong. Kéné, manuk rawa bisa? Beseng meludeh, bayo mal uleh bawa. Tidak itu kejengit. Emang, ini gedé ngekek situ. Kek, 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 kek. Hei. Kumis magrubug né sing ngidang macanda. Uling tuni grubug léak. Tidak, Ci. Jani kéngkén benehné beneh. Oh. Kéngkén benehné. Kéngkén benehné jani tolih, Ci. Nyambut lah mati. Bo mati. Liak. Liu. Tuh, cang tuh, Bang Ajak. Kéngkén. Jadi kéné. Oh. Bang Konyo ngajak atur ayah. Saja. Inggih, para semeton titiang riki ring Kediri. Sané wau sampun polih, napi jero mangku titiang polih ngatag. Mangkin titiang ngatag sing mani, sing mulih sing mani. Ya, jadi ngatag. Ngatag. Hah? Amah, amah, né, amah. Ih. Iya, amah. Apa, Mak? Ngoyong, kurenan cang dong layu bunga, eh. Yén cang amah liak, kurenan cang ngamul ke pemenang. Kan umahné mula ditu. Sing misi lampu. Misi, misi, misi. Misi, pangprak misi lampu. Main bumi misi lampu, sedot ke tas main. Lampu, tiap. Kurenan cang awak mau bening, misi lampu, men. Aduh. Wan kena dia ni, kéngkén. Cai, nak, cai. Sekan salah satu ancang usan. Sekan si Prawira. Deng bak si jedok si usan si dini. Semeton titiang ring Banjar Anyar. Pang ten pocol, wénten calonarang. Sira sané nglarang aji ugig. Sangkaning ban mlajah, sangkaning ban nuas, sangkaning ban meli. Sané nglarang liak ugig. Durus, mriki santukan Ida Betara Napak Pertiwi mangkin. Mangkin sampun cinayang, mungkin ririh pangliakan Ida Dané sané wénten ring Banjar Anyar. Belah munyi situ. Hah? Titiang sing nunas. Ngaturang ayah, sangkaning suci niscaya ngaturang ayah. Titiang nunas ring para semeton, titiang sing perlu asané sakadi wau pireng titiang di nyaman titiang ngudag ngatag liak sa-Kediri lucu bagi titiang. Hah? Sampun dumun ring Kediri, sané nampek-nampek driki dumun. Sané nampek-nampek driki sira jak seneng. Ngelarang aji ugig. Pangliakan. Napi saluirné. Durus mriki jak sareng-sareng ngatur ayah. Sakéwala, asiki mantan pitunas titiang. Yén rika pangliak nguliang keturunan, liak ban ngidih, liak napi saluirné. Aja. Ngiring mriki. Sakéwala, pirengang, bet-bet jebos kupingé, karna wé. Yén sangkan nika pangliak nguliang panugrahan sugra pukulun Sang Hyang Betari. Ampura, titiang tan purun. Sing perlu titiang ngundang liak, asané wénten ring Dalian Teten, pemenang Kediri kukuh. Bes joh minab titiangé. Bos joh saja. Sané nampek-nampek driki dumun. Durus. Titiang saking kekeran mengwi titiang sané arsa, sané kayun durus titiang. Titiang nang bili ring di Palembang, gepong titiang. Durus. Titiang ngantos. Driki ngantos titiang, sing perlu sing tiang alih dengos, di dengos tiang mapayas, pedalem tiang nulah umah nempan bangkén tiang. Yén prasida. Wit sangkan titiang atur ayah ring ajeng Ida, nika mawinan titiang bani sakadi driki. Boya ja titiang macedok, nénten, titiang puyung. Semeton-semeton titiang niki, ninin titiang, muak titiang, mémén titiang, pekak titiang. Sané nglarang pangliak, ugig resi lo cang jano. Terus, niki, mumpung wénten galah kacunduk sareng titiang. Sugra pukulun, titiang pangabih Ratu Mas Ayu Menik Maketel, niki sampun. Titiang saking mengwi kekeran, sané kayun, sané arsa, durus mriki. Niki titiang. Durus! Sampun dadi pemenang. Delod titiang jaga, bes joh titiang nang kaja ka pemenang. Delod titiang jaga, yén saja pastika ririh. Asiki pitunas titiang mangkin, sangih jebos. Siung, taring, sabuk, napi saluirné. Ngiring, mriki. Titiang ngantos riki pang tan rugi titiang. Pangapisan titiang polih ngatur ayah ring ajeng Ida sesuunan ring puseh. Sané arsa durus. Mriki, durus. Sakancan léak anu ri sirnano, jin sétan demit gamang makebeng. Mriki, durus. Titiang nyadia riki, yén ten purun sakadi semeton titiang wau, niki. Nyaman titiang tumplir ring Pejaten, pangabih Ida Ratu Manis Mas Taling. Niki. Titiang. Durus. Ten jang ajaman déwék, titiang wantah damuh Ida Batara, titiang ngiringang Ratu Prawana Ratu Gedé Mas Taling. Sira sané wikan anglarang anloh. Aja ugi. Sangkaning bon melajah ulian keturunan. Roh mriki. Kajeng titiang. Titiang jantos riki, pang ten tiang mlebos mulih nyén pasing rugi jam 2 pantes wani ngundang. Tiang ngantiang sing jam 2 bin mani semeng jam 7 alih ja tiang nyén demen bisa ngeliak. Titiang mriki wantah ngaturang ayah, ngiring sesuunan Ida Dané riki ring Kahyangan Puseh napak pertiwi sugra titiang. Dumadak Ida ngicén titiang wara nugraha, ngicén semeton titiang wara nugraha sareng sami. Antiang malu, mungkin kebareng saja pengliak Kediri ya. Terus satuan cang busan, sing perlu cang lain jojoh. Mirip penonton-penonton dini ané bisa, ané melajah, sampun ané melajah, lek ngekuh tiang enam. Mirip sing nawang ada Calonarang, BBM timpal malu rin mai. WhatsApp bensin. Oh, tuh Instagram kepulung ada ané tahu. Ayo. Orin mai, rereh tiang mriki. Tiang nyantos, di belakang tiang nyantos. Sesetan di busan. Ayo. Jani pengetahuan bumi gebuk ini. Bumi gebuk. Bang bilang. Sing benar berjaga. Jalan. Raden Mulun Daning.